I oms di Israel a vevin fat chest zurament a Mizpe: Nissun di nô nol à di dâi une fie a un di Beniamin. Il popul al lè a Betel, al restà sentât denant di Diu fin sor sere, gemint e vaint di dûr vaî. A diserin: Il Signôr Diu, parcè mo vevino di ridusisi cussì in Israel, che vuê o vin une tribù di mancul? Tal indoman il popul al jevà denant dì e al fasè sù un altâr aventi, al ufrì olocaust e sacrificis di comunion. Po i israelits a diserin: Ce tribù di Israel no ese vignude in cunvigne daprûf dal Signôr? Parcè che cuntun zurament a la grande a vevin decidût che chel che nol vignive sù a Mizpe daprûf dal Signôr al veve di murî cence remission. Però i israelits a vevin dûl di Beniamin lôr fradi. Cumò, a diserin, une tribù e je stade taiade fûr di Israel. Cemût varino di fâ par cjatâur fûr une femine a di chei che a restin, midiant che o vin zurât sul Signôr di no dâur lis nestris fiis in matrimoni? Alore si informarin: Cuale ise chê tribù di Israel che no je vignude sù daprûf dal Signôr a Mizpe? E al saltà fûr che di Jabes di Galaad nol jere vignût sù nissun tal campament, a la assemblee. Il popul si jere in efiet scontât e no 'nd jere nissun de int di Jabes di Galaad. Alore la trope e mandà dopo 12.000 dai plui fuarts cun chest ordin: Lait e passait a fîl di spade la int di Jabes di Galaad, comprendudis feminis e fruts. Ve ce che o vês di fâ: o destinareis al svinidriment ducj i mascjos e dutis lis feminis che a àn conossût om, ma però o sparagnareis lis fantatis. E faserin cussì. Fra la int di Jabes di Galaad a cjatarin 400 fantatis che no vevin dividût il liet cuntun om, e lis menarin tal campament a Silo, te tiere di Canaan. Alore dute la assemblee e mandà mês ai beniaminits che a jerin plaçâts te crete di Rimon par proponiur la pâs te crete di Rimon. E Beniamin al tornà dal moment, ur derin chês feminis di Jabes di Galaad, us darin chês feminis di Jabes di Galaad che lis vevin lassadis in vite, dome che no 'nd jere vonde par ducj. Alore al popul i fasè dûl Beniamin, parcè che il Signôr al veve fat un sbrec jenfri lis tribùs di Israel. I anzians dal popul a diserin: Ce vino di fâ par cjatâur fûr une femine a di chei che a son restâts, stant che lis feminis di Beniamin lis àn copadis? E zontarin: Cemût fâ mo par che al resti un alc di Beniamin, par che la tribù no sedi scancelade di Israel? Parcè che nô no podìn plui lassâur cjoli lis nestris fiis. E di fat i israelits a vevin fat chest zurament, che al sedi maludît chel che i darà une fie a Beniamin. A diserin: E sarès però la fieste dal Signôr, che si fasile ogni an a Silo. La citât e je a miezegnot di Betel, a jevade de strade che di Betel si va a Sichem e a misdì di Lebone. Alore ur insegnarin ai fîs di Beniamin: Lait a tindi la gafe tai vignâi. Stait in paise cuant che lis fantatis di Silo a jessaran fûr par balâ dutis insiemi, o petareis fûr dai vignâi e o puartareis vie ognun une femine fra lis fantatis di Silo e o scjampareis te tiere di Beniamin. Se i lôr paris o i lôr fradis a vignaran a cuestionâ cun nô, ju prearìn di jessi bogns cun voaltris par rivuart a nô, che no vin podût cjatâus fûr in vuere une femine par om. Parcè che, ur disarìn, no sês stâts voaltris a dâures, che in chest câs o varessis fat pecjât. I beniaminits a faserin propite cussì, e framieç des balarinis che a vevin puartât vie, a cjolerin un numar di feminis compagn dai lôr. Po a lerin vie, a tornarin te lôr tiere, a tornarin a fâ sù lis citâts e sistemarin ventri là. Alore i israelits si dividerin par tornâ ognun te sô tribù e te sô famee, e ognun al tornà ta sô tiere. In chê volte no 'nd jere re in Israel e ognun al faseve ce che in cussience i semeave ben.